parabor at bakan lang maila sin pilak, ya material ay banag. Di parabor at marik na abo sin innagaw, ay magay nangyari ay lawlawaon sika, ang gana sin labi ay masuyop ka. Di parabor at marik na sin magay in padamag daan sika, ay magay nangyari sin pamilyam ay lawlawa. Di parabor at marik na sin magay rikrik naam ay mansakit sin awak mo, tanlaton ay nasalunat ka. Di parabor at marik na sin talged dinamnam mo, tan adida ka pinasakitan sin kaarubang. Di parabor at maila sin inpailam ay badang mo sin gait ay ipugaw, tan nakatulong ka ulay sin simple ay banag. Di parabor at maila adwani ay agsapa, yan si sasalunat ay binmangon ka.